Равдыстытӕ, концерттӕ ӕмӕ тематикон фӕзтӕ Стыр Уӕлахизы 73-ӕм азы бонмӕ нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕудзӕн бирӕ мадзӕлттӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй журналисттӕн радзырдта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы культурӕйы управленийы разамонӕг Мӕрзойты Руслан. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ бӕрӕгбон райдайдзӕн ӕстӕм майы. Адӕм дидинджытӕ сӕвӕрдзысты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты цыртдзӕвӕнты цур. Уыцы бон ма Намысы мемориалы кусдзӕн быдыры къухнӕ. Архайдзысты дзы Вахтанговы номыл театры артисттӕ. Фарӕстӕм майы та бӕрӕгбон райдайдзӕн парадӕй сӕрибардзинады фӕзы. Парады фӕстӕ райдайдзӕн ӕнӕмӕлгӕ полк. Уыцы рӕстӕг ма горӕты сӕйраг парчы райдайдзысты бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ. Мӕрзойты Руслан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй кусдзӕн 40 тематикон фӕзӕй фылдӕр. Алы кары адӕм дзы ссардзысты зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Алкӕй бон уыдзӕн ӕфсӕддон хӕринӕгтӕй саходын. Ленины фӕзы дӕр республикӕйы артисттӕ равдисдзысты бӕрӕгбонмӕ программӕ. Фӕлӕ сӕйраг концертон уыдзӕн Сӕрибардзинады фӕзы изӕры 19 сахатыл ӕмӕ фӕуыдзӕн ӕхсӕвы 10 сахатыл салюттӕй.